Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 te leh 10 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2018 hk'awꞈ ve December ha pa 31 shiˉ 16 nyi, Christmas tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ tehꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ taw chaw hk'e htaꞈ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ-oˬ, liꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˆ mehˍ. Chehˇ sha tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Liꞈ kaꞈ awˍ piˇ mehˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca mehˍ. G'uiˬsha yaˇ paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Yaˇ paˍ nawˬ liꞈ awˍ k'o awˬ hk'e nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a pa vuiˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, cuˇ caˇ chehˇ ve yaˇ htaꞈ awˬ pa chi tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi aꞈ awˬ ha k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o k'o, Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le? Htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le? Nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ liꞈ cuˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ keu-a taˍ leh, hk'a awˬ-ehˍ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ caˆ mehˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ awˬ hk'oˆ lo yaw piˇ ve chi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hpfuh kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve law. Bon eˬ g'aˇ k'awꞈ lawˬ piˇ ve hk'e le, ha kaꞈ ha lehˬ chehˇ law yaˇ geh teˇ geh. Hk'a peu-eˬ aꞈ cawˇ k'oˆ nyi-a nyi k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ chi yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Christmas, Christmas tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo, mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ chi awˬ te chehˇ ve law. Ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve shiˍ ve neh na, maˇ na g'a ve leh naˍ, te peuˬ pawehˇ ceh te chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ. Te tiˉ te chehˇ ve law le. Hk'e k'o, ponˬ laˬ ve 2017 teˇ k'o ponˬ g'aˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Chi 2018 hk'awꞈ ve Hkriꞈ paw la ve Christmas k'oˆ ve chi teˇ k'o maˇ gaˬ la sheˍ, naˇ nyi chi ngaˇ nyi tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yeunˇ ve law. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw laˬ ve le k'oˆ ve chi dawˇ law kuiˬ chi cawˬ law. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Christ tehꞈ k'oˆ ve, Christmas k'oˆ ve, Christ k'oˆ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ ve, Mass k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw moˍ chaw cuˇ aꞈ k'oˆ ve hk'e le, Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ yuˬ nehˉ daꞈ k'o hk'e, Hkriꞈ laˬ ve chi awˬ hk'e chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon laˬ ve. Hk'e k'o, sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 90 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha chi Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve law. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon ceˇ le. Ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ keu taˍ ve, k'a suh taˍ ve, venˇbaˆ ngawˉ taˍ ve chaw venˇbaˆ yaˇ tehꞈ hpehꞈ chehˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ yawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ peu laˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 23 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh Christmas te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw hk'e, yawˇ k'oˆ ve, nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'o. Hk'e k'o, chaw hk'aˬ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve chi chaw yaˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to lehˬ G'uiˬsha awˬ hpehꞈ ve htawˇ, chaw yaˇ geh lo ca paw la ve, ca kuiˉ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ ca teꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le, chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 19 kaˉ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ g'a, a shu hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ kaꞈ te yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ k'a suh taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ law maˇ k'oˆ law. Nawˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ. Peu laˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ chi ve a shaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ hk'e nawˬ hui venˇbaˆ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, k'awꞈ caw nyi a nyi k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi k'ehˬ jaˇ law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ suh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Christmas tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo k'o taˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve g'oꞈ pa lonˉ aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ bvuhˇ baˬ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ te mehˉ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laˬ ve. Teˇ law k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo coˬ tcuhˉ la tuˬ awˬ pon yawˇ gaˬ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, coˬ tcuhˉ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon chi, G'uiˬsha ve k'ehˬ jaˇ naˉ jaˇ ve, ca tehˆ leh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ laˇ ve pon G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ law. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ ve, shiˍ a tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ Christmas k'oˆ ve pawehˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Christmas te chehˇ ve, awˬ hoꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naꞈ awˬ hoꞈ ha. Christmas k'oˆ ve chi awˬ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ k'aˉ heˆ k'oˆ ma. Pawehˇ lonˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a laˬ, hk'a bvuhˆ-e g'a caˇ tuˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve, a laˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ eˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a laˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngawˉ daꞈ ve, pawehˇ lonˉ maˇ naw ma htehꞈ hk'e le ve Christmas maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e, htawnˍ tiˉ te le k'oˆ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ miˬ laiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ leh awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, pawehˇ lonˉ hk'e te leh nyi mawˬ leh te chehˇ awˬ lawn k'oˆ ma. K'o, hpu hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e hpu oˇ ve htaꞈ te peuˬ a leh hpu oˇ ve htaꞈ yehˇ baˬ leh awˬ hk'e pawehˇ te chehˇ ve law. Christmas te ve k'oˆ ve, a nyi teˇ hk'awꞈ, nyi 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo pawehˇ lonˉ maˇ naw ma htehꞈ te yaˇ ve te baˬ ve, nyi ma teˇ maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ g'awˬ gu te leh hti caˇ hti dawˬ ve, nawˬ kaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ, ngaˬ kaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ, nawˬ leh ngaˬ bvuhˆ peuˬ a laˇ k'o k'oꞈ e ve law. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ maˇ dawˇ nawˇ law. Pawehˇ lonˉ te a taˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te le k'oˆ k'o, laꞈ shawnˍ maˇ maˇ g'a tuˬ ve pawehˇ tehꞈ shawˍ ve law. Christmas k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ te laˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ g'a ve, ngaˬ ve laꞈ shawnˍ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ leh ngaˬ leh pa daꞈ ve le. Pa daꞈ ve g'a ve laꞈ shawnˍ chi maˇ k'awꞈ leuˆ shiˍ cawˬ a sheˍ ve law. A nyi teˇ hk'awꞈ g'a ve laꞈ shawnˍ kaꞈ, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ve pawehˇ hk'e nyi mawˬ ve law. Awˬ nu teˇ maˬ Christmas k'oˆ ve awˬ ha lehˬ tuˬ te ponˬ te leuˉ ve pawehˇ tehꞈ shawˍ ve law. Maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ te leh awˬ hk'e hpu lawˇ hk'oˆ lo hti caˇ hti dawˬ ve te ve, lehˬ k'awꞈ hti caˇ hti dawˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a toˆ ve law k'o kaꞈ, a ciˉ ciˉ k'awꞈ dawˬ keu-a ve, aˬ htoꞈ ma te le kaˆ jaˇ k'o k'awꞈ hk'e k'awꞈ dawˬ keu-a ve leh hk'e k'awꞈ yaꞈ daꞈ leh k'oꞈ-e maˇ gaˬ k'o yaꞈ k'aw jaˇ awˬ zaˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ oˇ kaˬ lo zaꞈ k'oˆ ve law. Te poˬ te leuˉ ve, ca poˬ ca leuˉ ve pawehˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ naw teˇ maˬ awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ iˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ teh ve yoˬ. Awˬ hkiˇ k'oˆ ve awˬ maˇ shawˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ nyi sha jaˇ ve, tawˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ nawˉ hpaˇ bon yehˬ awˬ hkiˇ maˇ shawˍ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Awˬ hkiˇ awˬ shawˍ leh hk'a cawˬ ve hpu teˇ g'uiˬ tawˆ leh hk'e yaꞈ nyi, company laiˉ maˬ hk'aw lo te tawˆ taˍ ve Christmas awˬ heˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ k'o taˍ leh awˬ leh meuˇ chaw kaꞈ beuˆ loꞈ-e maˇ g'a. Awˬ hkiˇ shawˍ iˍ daꞈ ve pawehˇ hk'e nyi mawˬ law. Awˬ naw teˇ maˬ aˬ htuˉ aˬ suhˍ suhˍ teˇ g'uiˬ te ve law le. Christmas k'oˆ ve pawehˇ chi aˬ htuˉ aˬ suhˍ suhˍ teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kaꞈ, laiˉ ceuˬ aˬ htuˉ aˬ suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ te leh pawehˇ lonˉ teˇ maˬ hk'e nyi mawˬ leh te chehˇ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o pawehˇ lonˉ teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ naˍ htaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le shiˍ-a k'o, le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi ngaˬ hui awˬ pon law le, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ taw taw haꞈ leh te laˇ ve law tehꞈ nyi mawˬ k'o, pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve k'ehˬ jaˇ ve pawehˇ maˇ heˆ htawˇ, peuˬ jaˇ ve sheˉ leh lawꞈ lawꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ maˇ heˆ htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ law k'oˆ ve chi g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu co-e awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ le, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ aˬ ma le hkehˉ chaw yehˬ, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ aˬ ma le chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo cawˬ ve nuˇ hk'awˇ awˬ hk'aw lo, nuˇ hk'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ paw leh k'awꞈ zaꞈ ve kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo, nuˇ loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ kuiˬ ehˉ k'awꞈ htiˆ leh hk'e chi g'awˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ lonˉ maˇ heˆ law le. Yawˇ paw la ve chi, yawˇ paw la ve chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ a shiˍ taˍ law le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ a sho-eˬ htaˇ k'o hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca shiˍ tcuh la ve, ca hto piˇ toˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hto piˇ gaˇ ve chaw ceh tiˉ g'a shiˍ awˬ lawn le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a shiˍ. A shu teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o hk'e, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve Maˍriˆ hk'e le ve yaˇ miˇ ma le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ piˇ pa taw leh, le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw Maˍriˆ nawˬ yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ, g'a paw la tuˬ yoˬ, Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ le, Maˍriˆ htaꞈ, yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ htawˇ, Maˍriˆ lehˬ yaˇ hu la ve yoˬ law, yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ taꞈ iˉ baˬ taˉ tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi Maˍriˆ awˬ hk'aw lo yaˇ hu la ve chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ le. K'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ lehˬ a te le, Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ piˇ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw ceuˬ awˬ hk'e le shu shawˍ baˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ la sho-eˬ htaˇ k'o, shu geh teˇ geh maˇ g'a chehˇ, shu hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'o maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve ce, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ, Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw shu shawˍ baˬ taˍ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ oˇ heh hk'aw lo ti mi hk'aw lo le, hk'aw hkuiˉ peuˬ lo le, yawˬ ehˉ htaꞈ ceh tiˉ shawˉ peuˬ shawˉ haˉ le g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw geh kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh awˬ hk'e Saˍtanˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la k'oˆ ve, awˬ nu teˇ maˬ G'uiˬsha shiˍ piˇ lawˬ ve chi htaꞈ le k'o k'o, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo tawˆ la ve le, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ le, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ yehˇ leh hk'e meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la kuiˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ ve chi shiˍ tcuh ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon paw la ve yoˬ k'oˆ ve htawˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ laiˉ moˍ laiˉ moˍ maˇ g'a shiˍ hpehꞈ le. A sheh htaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca hto piˇ pa taw leh g'a shiˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon paw la ve chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a shiˍ htawˇ, paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve law k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ chaw hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ-aw. Hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ k'oˆ ve, ha pa 12 maˬ teˇ ha pa ceh ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve leh naˍ, 12 haˍ pa awˬ hk'aw lo 25 nyi teˇ shiˉ a ceh dawˇ nawˇ ve leh naˍ, 25 nyi awˬ hk'aw lo 25 nyi k'oˆ ve teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ pon ceh ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve leh naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ ve chi Paw la ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chaw hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ haˍ pa, oˇ ve teˇ shiˉ, oˇ ve teˇ nyi ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ ve k'o, awˬ nu ve awˬ kaˍ awˬ nu ve 11 haˍ pa chaw hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'oˆ ve leh hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ pa taw lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la peuˬ ve chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e te piˇ chehˇ le. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ awˬ pon lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ Naˍzaˍrehˆ lo k'ai ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve kaꞈ teˇ venˇ leh teˇ venˇ chaw hk'e liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hiˉ chi laˆ veu ve k'oˆ law. Hiˉ chi laˆ veu ve awˬ hk'aw lo kaꞈ jeꞈ mui kaꞈ peh jaˇ ve hk'e le, Maˍriˆ lehˬ yaˇ kaꞈ hu a ve hk'e le, piˉ laꞈ ehˉ hk'aw chi leh Yoˇsehꞈ lehˬ piˉ laꞈ ehˉ sheh k'ai ve lehˬ, oˇ kaˬ lo mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw sheˍ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˇ ve pa taw leh, yawˇ hui nehˬ kaꞈ haˉ kuiˬ deh kuiˬ yaˇ ehˍ paw la yoˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ na haˉ kaꞈ, chehˇ chaw biˇ a taˍ oˬ k'oˆ ve law. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ, nuˇ hk'awˇ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve, yehˬ jaˇ lo nuˇ hk'awˇ cawˬ ve a. Lehˬ, oˇ kaˬ lo nuˇ hk'awˇ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ lehˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Lehˬ, nuˬ hk'aˇ nuˬ beuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tzuhˆ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha oˇ kaˬ lo awˬ hk'aˇ gu a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e a ma te le, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ. Lehˬ, yawˇ paw la ve chi nyi ma taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve nuˇ hk'awˇ awˬ shehˍ hpaˇ, hkehˉ chaw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ shiˍ taˍ law. Kanˉ maˇ jaˇ. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ g'a ji piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a gu piˇ ve a laˇ. Oˇ kaˬ lo ca haˉ la ve chaw teˇ hpaˍ caˇ laˇ g'a yuˬ chehˇ ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ loꞈ la ve chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a. Lehˬ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo nuˇ hk'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, aˉ nyi haˉ paw la ve kaꞈ yawˇ kaꞈ aˉ k'awꞈ shehˍ. Chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ chi a yehˬ g'uiˬ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ awˬ pon paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, dawˇ ehˍ shaˉ ehˍ te leh hui haˉ te leh awˬ hk'e paw la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ. A yehˉ a yehˉ paw la ve, shu maˇ shiˍ taˇ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma g'a mawˬ hpaˇ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi veuˬ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ le, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo te leh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la keuˆ la ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo sheh taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ chi ma ma cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ a veuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ chiˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ g'uiˬ haw teh ve beuꞈ tawˆ la k'o, a lehˬ kuiˬ a lehˬ maˇ hk'awꞈ te leh g'uˇ caˇ tsuhˇ caˇ kuiˬ ve, peuˬ a laˇ k'o chi yaꞈ leh caˇ ve, a lehˬ maˇ mehˍ naˍ pa a ciˉ maˇ hk'awꞈ a k'o, a ma le chu piˇ shuˍ a ciˉ maˇ hk'awꞈ a k'o, chi caˇ ve oˇ ve awˬ chiˇ chi maˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le chi, G'uiˬsha geh lo laˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ keu a taˍ leh, te ve maˇ heˆ law k'o, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ taˍ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ 30 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ aˬ htoꞈ ma te taˇ le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ kanˉ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ yuˬ keu taˍ leh chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo keu leh htaiˍ hk'awꞈ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e le, fawˉ ve mehˍ ve kaꞈ ciˍ yanˍ ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu jawꞈ hpehˇ ve shu ciˉ uiˍ hpeꞈ pfuhˍ piˇ ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Daꞈ ve aꞈ te taˍ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, haˍ g'awˇ ve paw sha ve awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ htaiˍ nehˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Hk'a peu-eˬ aꞈ hk'a shuˍ aˬ htoꞈ ma te taˍ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ pehnˇ ve cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha neˇ ngaˬ hui aꞈ chi taw taw haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ daꞈ ve teˇ te ve k'oˆ ma laˇ. Lehˬ, awˬ caˇ daꞈ k'o kaꞈ teˇ yehˬ k'o awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˇ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi caˇ daꞈ laˇ k'o suhˉ te daꞈ ve cehˬ hkuiˇ maˇ naˇ-o ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, laꞈ hkui pfuhˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ teˇ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma tiˉ cawˬ le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ dawˇ daꞈ suhˉ te daꞈ leh awˬ leh meuˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a biˇ g'a doˆ taˍ ve. Teˇ ca pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ nyi ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh te ve maˇ heˆ k'o, a hk'e le ceh tiˉ lawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ ve, nyi mawˬ puiˉ tuˬ, အကောင်းမြင်ဝါဒ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ ma. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ taˍ ve, jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve ceˇ, paw hkuˇ lonˉ liꞈ bvuhꞈ paˍ-oˬ, haˉ shawˍ a nyi. Oˇ ve hk'a shuˍ maˍ kuˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ceˇ, nawˬ hui k'ai leh paw la peuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ ca nyi. Peuˬ k'o ngaˬ ca k'awꞈ k'oˆ la. Hk'a te le, ngaˬ kaꞈ yawˇ geh k'ai leh oˉ k'oˍ ca k'awꞈ peu-e k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nyi mawˬ hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ ma te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la ve chi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ceˇ, jawˇmawˇ ceˇ k'oˆ ma, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ nawˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve hpawˇ lo yawˇ nyi mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi lehˬ awˬ lawn teˇ lawn hk'e gu taˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ ve hpawˇ lo teˇ nyi mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma le, shu aꞈ nyi ma naˍ ve, shu aꞈ nyi ma beuꞈ ve, shu aꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu aꞈ diˇ daꞈ a yaꞈ daꞈ a gaˇ ve, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ a gaˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ baˬ taˉ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ nu teˇ maˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo shu htaꞈ na tuˬ te gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-a veuˬ. Lehˬ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi a sheh taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve hk'e le, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ. Nyi teˇ chi hk'awꞈ Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, lehˬ sheh taˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, shu awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ lehˬ bvuhꞈ piˇ tuˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ keu taˍ ve law k'o, paw la ve Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ maˇ g'a. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi htaꞈ pa taw leh, shu htaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la ve yoˬ. Lehˬ shu htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te chehˇ sheˍ ve law k'o, nawˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, yawˇ lehˬ, Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve law k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ henˇ yuˬ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ-a, piˇ-a, taˇ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, LTS co yehˬ lonˉ awˬ pon g'a tanˇ piˇ ve, chi teˇ shiˉ kaꞈ KLBA nehˬ awˬ pon g'a tanˇ piˇ ve, awˬ k'o awˬ hk'e aˬ ma k'awꞈ te tuˬ le. Paˍ maˇ na uˉ hpawˇ lo co ha laiˉ maˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ awˬ pon 1000 maˬ awˬ pon g'a k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law laˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ-a gaˇ ve. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ k'o awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi, lawˇ baˬ, muˇ raˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tanˇ g'a le. Hpehꞈ g'a law k'o hk'e maˇ tzuhꞈ ve veuꞈ k'aˇ law tanˇ piˇ-a. Teˇ pawˆ-e teˇ g'a veuꞈ sheˍ ve awˬ piˍ kuiˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ma, k'oˆ sheˉ k'o htawˇ, Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve tcuh hk'aw lo hawˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, nyi sha leh haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vuiˬ leh, hk'a te tuˬ le, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ leh, caˇ peuˬ ve caˍ piˇ taw piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Shu awˬ pon piˇ ha gaˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ ve, nyi ma tuˬ nyi ma neˇ oˇ ve a laˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ te leh piˇ ve laꞈ shawnˍ chi, awˬ hk'aw lo k'aꞈ taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ maˇ te le, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hte pa taw leh ngaˬ hui piˇ ve laꞈ shawnˍ chi awˬ hk'e piˇ gaˇ ve laꞈ shawnˍ chi hk'aˬ k'aꞈ la le k'o, daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve laꞈ shawnˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve laꞈ shawnˍ maˇ maˇ te laˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ tuˬ 25 nyi law k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ haꞈ pehnˇ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ pa daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ chiˇ aꞈ chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon, co ha laiˉ maˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ laꞈ shawnˍ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, htawnˍ hk'aw lo htawnˍ yaˇ 2200 g'aˇ awˬ pon hkiˉ coffee vuiˬ tanˇ leh laꞈ shawnˍ te piˇ tuˬ awˬ pon, 25 nyi gaˬ laˇ k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw cawˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ geh kuˬ piˇ paˇ piˇ-a leh awˬ hk'e, teˇ geh laꞈ shawnˍ te leh caˍ piˇ taw piˇ-a leh mehˇ hkaˆ leh laꞈ shawnˍ te piˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la k'o, heuˬ leh piˇ-a ve laꞈ shawnˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a awˬ k'o, ngaˬ hui geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le? Aˬ htoꞈ ma g'a le? Aˬ htoꞈ ma biˇ sheˆ chehˇ le? Ngaˬ awˬ pon g'a awˬ k'o, shu awˬ pon kaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ piˇ-a gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu-a veuˬ. Hawˉ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ chi, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le ha lehˬ piˇ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, hk'e k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh taˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ-a paˆ, yehˬ k'a laiˉ maˬ ha lehˬ maˇ g'a. Lehˬ a suh teˇ haˉ chaw yaˇ nehˬ pawehˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpfuhˇ loꞈ la paˇ le shaˍ laꞈ ma geh maˇ ha lehˬ piˇ ve sha taˇ loꞈ la chehˇ ve law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ, John Gay k'oˆ ve Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi chi hk'e bvuhꞈ ve ce k'oˆ ma. Yaꞈ sheh htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo le, shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ lawn chi yawˇ chi bvuhꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te leh, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ, awˬ taˍ yawˇ, teˇ haˉ ma 24 naˍ riˍ hk'aw lo awˬ taw awˇ taw pehˍ leh yawˬ hawˉ ve ce. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˉ ve ce. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ htaˇ hawˉ ve ce. Yawˬ ehˉ haꞈ shaˉ ve. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e mvuhˇ g'aˇ hpu bvuhˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˬ ehˉ htaꞈ shaw leh hawˉ leh haꞈ shaˉ ve. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e mvuhˇ htiˇ la ve hpawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ vuiˬ taˍ uˍ hk'a biˇ yuˬ leh haꞈ shaˉ ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ yawˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpui teˇ hpaˍ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai hiˉ k'ai tiˇ caˇ la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi heh hk'aw lo teˇ miˇ hk'aw lo yawˇ ve yawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve ce awˬ yanˇ hk'a biˇ yuˬ leh, oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi shu geh lo maˇ k'ai k'oˆ leh yawˇ bvuhꞈ ve law. A htiˇ caˍ jaˇ ve ce, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve haˍ ve laiˉ ceuˬ haˍ g'awˇ g'awˇ kaˆ tsuhꞈ kaˆ yaˇ kaꞈ a miˍ ceh leh leh yawˬ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chi yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ htawˇ piˇ pa taw leh awˬ suhˍ ngawˇ ve, yawˬ ehˉ htaꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve yawˬ ehˉ htaꞈ htawˇ ve pa taw leh yawˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw. Hk'e k'o, teˇ lo awˬ k'oˆ k'o hk'e, yawˬ ehˉ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo shu chiˇ baˬ taˍ, shu chawˬ baˬ taˍ ve, nyi ma maˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ caˍ chu leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh hu leh haꞈ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to chiˇ veu laˇ leh yawˬ ehˉ htaꞈ tanˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a k'oˆ law. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, shu geh teˇ geh yawˇ lehˬ laˬ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve, shu geh teˇ geh awˬ chawˇ maˇ te tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e taw taw kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, hk'e taw taw maˇ zuhꞈ leh, yaꞈ shu yawˇ awˬ yanˇ awˬ yanˇ yawˬ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ zuhꞈ muiˉ kaꞈ jo chehˇ ve kaꞈ, ha lehˬ jaˇ lawˬ. Yawˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ chi le, diˇ kaꞈ maˇ diˇ lawˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ ca hpuˇ mawˬ e ve, oˉ k'oˍ ca peu ve chi yawˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve chi hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ hto pawˍ laˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ. Christmas tehꞈ awˬ lawn te leh awˬ nyi shawˍ leh, ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ ha pa tehꞈ ngaˬ hui yeunˇ aꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ la ve, miˬ paˆ ve, miˬ hiˆ ve, ciˍ vaˇ shiˍ k'a ve teˇ g'aˇ te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la htawˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Dawꞈ ca na caˇ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ bawˬ g'aˇ chaw loˍ chaw mawˇ maˇ cawˬ la ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ a miˬ hk'e toꞈ chehˇ awˬ lawn maˇ caˇ tuˬ maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ maˇ caˇ ve teˇ chehˇ ve kaꞈ dawˇ baˬ piˇ ve k'oˆ ve, caˬ ciˇ yawˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te leh maˇ g'a faˉ k'oˆ ve, a ma te aˉ nyi shawˆ ceh ca ve laˇ ve hpu baˬ ehˉ a ciˉ haꞈ shaˉ te kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ lu yuˬ k'ai laˇ ve k'oˆ ve, k'awꞈ beuˆ baˬ chi a la ve k'oˆ ve, a shu le k'oˆ k'o ngaˬ hui ve yaˇ lawˬ. Maˇ ha lehˬ. Christmas k'oˆ ve a htoꞈ ma le, maˇ ha lehˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ a siˍ maˇ pyeˬ ve laˇ. Ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve laˇ. Nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve laˇ. Nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui nyi ma peu-eˬ ve aꞈ kehˉ lehˬ, naˆ hoꞈ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ dawˇ nyi a nyi. 2018 hk'awꞈ ve January teˇ nyi a te leh yaꞈ nyi 16 nyi chi, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh laˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh hpanˍ poˍ la maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh heuˬ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ chehˇ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi oˇ tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ keu leh k'a suh chehˇ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon taˇ leuˬ. Chiˇ mvuh tuˬ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpeuꞈ tawˆ la k'o, shehˇ htawˇ cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngawˉ taˍ ve a miˬ hk'e le toꞈ chehˇ ve maˇ shiˉ pehˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ a taˍ awˬ lawn vaˬ. G'uiˬsha nyi a ve law, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ teˇ yanˇ yanˇ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ tuˬ leh, chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ maw maw gaˬ la tuˬ ve lehˬ, Christmas awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve 25 nyi chi htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh gu leh lawˬ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, te tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, lehˬ nyi Christmas k'oˆ ve htaꞈ le, tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Christmas k'oˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. A shu awˬ pon laˬ ve le. Lehˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le, teˇ yanˇ le le, nyi ma shiˍ teˇ shiˍ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, chi teˇ hk'awꞈ teˇ maˇ heˆ laˬ tuˬ ve 2019 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaˍ g'e tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ mvuh a veuˬ. Hk'aˬ hk'e awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ k'ai a piˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a. Hk'aˬ maˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ hpuˇ laˇ taˍ, maˇ hpehꞈ tcuh laˇ taˍ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh, lehˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, 2018 hk'awꞈ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ k'ai a veuˬ. Teˇ g'aˇ le k'o dawˇ sha gaˬ sha ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.